Tere taas ussikeelte poolt. On reede, Eestimaal on väga palju erinevaid teemasid. Me seekord ei hakka keeli teritama enam koronateemadel, sest et seda kukub nagu nii maalt taevalt ja igalt poolt mujalt kaela. Ja olukord on äärmiselt tõsine ja me ei hakka rääkima aga presidendi valimistest, kui jumal selle eest, seal taga Ameerikas. Ehkki see on juba sükkane Monty Pythoni lendav tsirkus, et anna olla. Vaatad, naerad ja mõtled, et oleks päriselt ka naljakas, kui tegemist ei oleks. No sisuliselt siiski maailma ühe kõige võimsama riigiga. Aga me räägime asjadest, millest tegelikult miski kinni on ja mis tegelikult loevad. Me räägime isadest ja me räägime seda just isadepäeva eel. Ja sest et pühapäeval on ju selle aasta kõige oodatum päev. Ma ei saa öelda vist iga isa jaoks. Ikka vist jah, tegelikult. Ja enamust. Mingisugused päevad on siiski head ja öeldakse mingisugune stereotüübi järgi, et tõi meestel on neid tähtpäevi vaja. Tal on hea meel, kui tal hommikul on meeles õigele üles ärgata ja et õhtule teab, milline uks on, kus nagu koju sisse saab. Mind on alati sellised käsitlused meessoost inimeste suhtes, et tegemist on nii öelda peaaegu neandertaallastega, natuke on nörritanud, et see just kui tühistab nende inimliku osa, et mehed teavad suurepäraselt nii tähtpäevi nad teavad, kui tore on saada kingitusi ja igasugused muid siukse asju, et nad on selles mõttes inimesed nagu kõik teisedki ja täpselt samamoodi nagu emadele meeldib emadepäev. Siis ma arvan, et isadele meeldib ka isadepäev ja siin on loomulikult terve hunnik neid erandeid, mis ilusasti reegli ära kinnitavad. Ja mina olen saanud eelmise kuu jooksul nii mõnelgi korral vihjet, kas ma ikka tean, et novembris on nii isadepäev kui ka meestepäev. Ja tuletatud mulle meelde, et ma ei ole kunagi jäänud kingita ei naistepäeval ega emadepäeval, olgu see kas või sümboolne või mitte. Kuigi ma olen selle peale öelnud, et sa ei pea midagi tegema, kui sa ei taha, aga see on see teine lause. Ja see tähendab seda. Ja siis tuleb see aga. See on nagu, kui naine ütleb, et sul on see tegemata aga, vahet ei ole, siis see vahet ei ole. See on sõjakutse. No võt. Aga millal see meestepäev veel on? Ma ei julge peast tõstud. Ups, jahele jäi vähe. Aga ma tean, et isadepäev on ennem nii, et kui isadepäev on tähistatud, siis ma vaatan järgi. Vaatame järgi, siis me vähemalt häppi ei jää. Aga isadepäevaga seda nagu vanasti väga nagu ei tähistatud. See on nagu sükkune uuema ajasi, mis on tegelikult väga tore, et inimene on sükkune sotsiaalne loom, temale meeldib asju tähistada. Kui on mingisugune põhjus ettekäänna natukene ennast paremini tunda, siis miks ka mitte? Ja jumal eesmal on alati seda kõikides oma olumides rääkinud, et see kingitus ei pea olema midagi sellist, et nüüd tuleb naba põhjast nikastada. Et täpselt samamoodi emad ei taha sünnipäevaks saada ka emadepäevaks ja ka naistepäevaks mingisuguse pliente ja ka muid siukse asju, vaid lihtsalt mingisugus tähelepanu. Ja see tähelepanu võib olla väga väikene asi. Ja täpselt samamoodi isadepäeva puhul meil on rasked ajad ja keerulised ajad ja ma saan aru küll, et kõige vingemaid mingisuguseid trellikomplekte ja masinaid ja autosid ja kurat teab, mida veel, vabandust vandumise eest, ei saa endale lubada, aga üks hea mõnus kooki saama itse järgi või siis üldse päev tema moodi. Mingisugune mõnus branch, mingisugune lihtsalt, kas see moment, kus kohas issi täpselt samamoodi nagu emade päeval, saab rahulikult ennast välja magada. Meil on see homme, meil läheb täna laps, läheb ööseks oma vanavanemate juurde. Aga selles mõttes mina... See hea nipp, isadepäevaks võiks nagu ka emadepäevaks lapsed saata kusagile mujale. Absoluutselt. Aga siis saavad ka kõik muud kingitused sisse kasseeritud väga korralike interessidega. Oi, kui te oleks ma noona nägu näinud, kui meil asju praegu oli. Jaa, mul on see sama asi, mul lähevad ka lapse vanaemade juurde, et isadepäev juba kiiremini. Aga kus juures see, mis puudutab neid kingitusi, siis ma ütlen osalt, ma olen see inimene, kes ma ei taha saada ei emadepäevaks, ei naistepäevaks mingid iPhone, MacBook, kalleid Questi, Michael Korsi, kotti. Ma tahan need endale ise osta. Ma ei taha neid nagu, okei, see on fine, kui ma saan selle sünnipäevaks. Ei, ma tahan sükseselt ise osta. Aga nagu,
ma ei taha neid sünnipäevaks ka saada, sest minu arust ma ei pea saama sünnipäevaks 1000 eurost telefoni teiselt poolelt, kellega meil tegelikult on just kui ühine rahakott. Tead, sellel asjal on märksa praktilisem asi. Kui keegi mulle hakkab selliseid käekotte telefoni arvuteid kinkima, siis see tähendab seda, et see ei ole mitte kunagi minu maitse järgi. Sest see, mis on sel hetkel minu maitse, tean ainult mina ise. Mm. Ja see tõttu ei ole mitte mingisugust mõtet ka eriti pori seda, et noh, et ma ikka ei saanud mingisugust vinget sõrmus kaela keed või pagan teab mida veel. Aga mitte keegi teine ei tea minu maitsed, mis tõttu kõik oma kellad, käekotid, telefonid, arvuti, eriti arvuti, eks, mis on meie töö juures, noh, praktiliselt käepikendus, need ma tahan endale ise välja valida. Ja täpselt niimoodi, nagu ma sel hetkel suudan ette mõelda, mis nagu järgmine mingisugune paar aastat, mis selle asjanduse eksplotsiooni aeg üldse viimase ajal on, et tohed, et mis ma nagu vajadused võiksid olla. Aga noh, hästi palju ma olen tähendanud, muidugi täna on meil tegelikult juttu isatepäevast, aga ka naistepäevad, emadepäevad, kuidas naised panevad Instagrami täis neid uhkeid kinke, 100 roosi. Mina olen see naine, kellel ei ole seda nagu vaja, ma ei taha seda ja ma pigem, nüüd kui on isatepäev ka, siis küsisin, et mis sa nagu teha tahad, et me oleme teinud aastaid tegelikult niimoodi, et me oleme käinud süümas õhtul, on minu isa, minu ema, minu vend, on minu mees, minu laps ja me teeme isadele siis, noh, oma laste isadele siis mina oma mehele ja mu ema siis, noh, minu isale, nii-öelda välja ühe korraliku õhtusöögi, kohas, mis neile meeldib, söökidega, mis neile meeldivad ja see on palju toredam kui mingi asi, kuskile kappi või öökappi peale see telefon või, noh, Ei, see on äärmiselt julgustav, ehkki eelmine aasta tegin ka mina niimoodi, valisin välja restorani, mille puhul ma teadsin, et see mõlemale peaks meeldima. Ja peaks. Siis juhtus välja. Ja siis juhtus see, et steiki ei tohiks Argentiina restoranis põhja kõrvetada. Kõik muu oli kõik kena ja tore, aga kui teil nagu nii öelda see lipuroo või see flagship dish läheb metsa, siis toh, aitäh, ei, mille peale muu kallis abikaasa tegi. Nagu tagurpidi kingitus on mulle tagasi ja ütles vaikselt, et minu meeles sina teeb märksa paremini süüa. Ma arvan, et meis peaksime natuke rohkem kodus sööma. Ja mul oli sel hetkel täpselt samasugune tunne. Aga tuleme siis isaks olemise juurde või? Aga me tahtsime tegelikult rääkida isaks olemisest, et panin täna nimme, kuigi raadiopilte ei näita, me paneme üksne pildiga juurde, ühe väikse teriteeriva särgi selga, ehk siis feminism on kõikidele. Ja mina kui feminist, ma olen alati seda öelnud, et minu naisõiguslus või minu võrdõiguslikus või siis inimõiguslikus on mõlema soo suunaline ja mina leian, et isad peaksid julgema rohkem olla isad. Ehk siis ilma igasuguste häbid, et rohkem oma lastega tegelema ja ma pean siin tõsiselt tunnistama, et see on nagu väga mõnes osas ka kinni mõnikord naistest. Absoluutselt. Et ma olen siin paar mingisugust pildikest, mida ma saan jagada, et üks neist oli minu enda esiklaps sünnitusaiglas. Ja mul oli suhteliselt pikk sünnitus olnud, sain 36 tundi seda asja nautida, nii tore, eks ju. Lakkas valus. Ei ole häda midagi, nagu öeldakse, see valu ununeb. Eks siis ma olin mingisuguses hõllanduses, lehvisin mingisuguste roosade pilvede peal, olin, noh, sõna otses mõttes mingi pool laksu all vist, et see on läbi, see on tehtud ja issan jumal, kui ilus lapsukene mul on. Ja siis tuleb see õde ja ütleb, et noh, vaatab ema, kes siis nagu on niimoodi ainult rõõmsalt nurvas naaretab oma ette ja vaatab lapsukest ja siis ütleb, vaatab isale otsa. Noh, sel hetkel siis kõndis ju inimestel telekraanidel aktuaalses kaameras, et ma seekord õpetan isa välja, ise niimoodi, ma teile näitan mehed. Ja siis tuli Krister ja ütles, et okei, väga hea. Võttis lapse endale käe peale, võttis valesti, võttis teinekord, võttis uuesti, siukene, no, paari tundine, siukene väikene konnapojakene õppis siis pepu pesema ja õppis mähkima ja muid siuks asju tegema ja siis see asi jäigi tema tööks. Mm. Ja selle kohta, kui ma tavaliselt üritasin ise minna lapse pepu pesema, siis öeldi mulle Monty Pythoni sitaadiga Nothing, my dear, you're not qualified. See on see Monty Pythoni sünnitus see, kus kohas küsib siis nagu nii-öelda sünnitaja Monty Pythonlaste käest, et mis ma pean tegema siis arstid ütlevad selle peale. Ei midagi, mu armas, sa pole piisavalt kvalifitseeritud. Kus üles meie peres
Segasin vahele? Ei saa sega vahele. Kusjuures meie peres on ka pigem olnud, noh, mitte pigem olnud see, aga meil ei ole olnud selliseid jaotatud rolle, et üks peseb peput ja teine paneb magama. Muidugi oli periood, kus laps tahtis minna ainult emmega magama ja ma ei... Ma see periood on meil seda, praegu. Kui väevõimuga ma panen siis selle lapse isaga makama. Ja sul ei ole seda traumat vaja, sest meil on praegu see, et kõik hommikud on emmega, kell 6 tulevad väikesed jalad astumised niimoodi pat ja hästi vaikselt tuleb unine häälekene, see neljane. Emme, ma tahan kaissu. Ja siis ta ronib viimaseks tunniks minu kaissu. Mul ei ole mõtet hakata siin pahandama, et ei, sa pead ikka oma voodis olema, et ei, emme tahab isiga kaissus olla. Ta tahab hommikul emme kaissu tulla, just niimoodi emme kaissu. Siis lasta tuleb. Aga see imeliku pidi isadesse suhtumine, sellel on nüüd kõrval on teine lugu. Et läksime me siis ühtede heade tuttavate juurde, see on tõsiselt heade tuttavate juurde, ja nägime, kuidas seal lapsega tegeles ainult ema. Ja kui isa üritas minna lapsega tegelema, siis see sai väga tegusalt ja väga tublil temalt kogu aeg naljamisi küll, aga sai ikkagi verbaalse vastunäppe. Ah, mis nüüd sina, istu sina külalistega? Küll mina teine, sa ei oska ja nedasi. Ja me olime natuke niimoodi šokeeritud, et miks sa siis arvad, et sa ei oska? Ai tea, ma pere rahu huvides, ta kardab, et ma pillan maha ja siis ta kardab, et üks teine mu sõber ütles selle kohta, kui ma seda situatsioon teile rääksid, et ma naine vaatas mulle kulli pilguga järgi, et kui ma olin julgenud kas või pool klaasi õlut võtta, siis mul laps korjati käest ära ja öeldi, sa oled purjus, sa ei tohi last hoida. Ma olen ka seda tähendanud, et mingites paarides või mingites, ma ei tea, kas see on tulnud võibolla mingitest kodustest soorollidest kaasa. See on, arvatavasti on soorollidest, et lastega tegelevad emad ja isad nagu nii ei oska. Ma olen seda näinud ka beebifoorumites rääkimast, et alguses tulebki isad lastest eemal hoida. Nad teevad kõik valest ja siis on kõik rikutud ja siis on lapsed ei söö korralikud ja lapsed ei maga korralikud. Jah, ma saan aru sellest. Mõnikord olen ka mina pidanud oma abikasaga piike murdma, et tudu aeg ei ole läbiräägitav. Et siin on see koht, kus on Viiburi sõjakool. Et kell 1:30 minnakse magama, päevast und. Ja õhtul kell 9:30 on tulek kustund, kõik. Aga hästi palju, selles mõttes, kui mina sain, või siis minu laps sündis, siis mu ema ütles mulle kohe, et lase teha teisel ka. Ja ära õpeta. Tema teeb oma moodi, sina teed oma moodi ja see on okei. Te olete mõlemad amatöörid sellel alal. Ja täpselt. Ja ühe viis ei ole õige. Iga üks kasvatab oma last oma tunnetuse järgi. Ja ma olen väga palju ka näinud seda, kuidas mingites beebigruppides on seda. Kui sünnib beebi, siis pean manikürist loobuma. Ma ei saa ju mehega teda lasta. Esiteks on manikür kestab tund aega. Just. Ja sul on seda aega vaja. Sul on seda aega vaja. Teiseks, mis... kas su mees on mingi... Kes ta on? Kas tal on kaks kätt? Kaks jalga? Miks sa üldse sellise äppuga abiellusid siis? Või nagu temaga lapse said, et siis ma saan aru, et abiellumine on õrn teema täna päeval. Aga miks sa temaga pere said? Sükse äppuga siis perelõik, kellele sa ei julge isegi last kätte anda, kui ta on korraks õllepudelik käes hoidnud. Ma saan täiesti aru, et on olemas väga kliinilise kurbe situatsioone, kus kohas me ei räägi praegu kuritarvitustest. Et see on väga teine teema, palun seda tähele panna. Aga sellest naisprerogatiivist või et lastega käivad ainult emad koos, sellest tuleb hakata vaikimisi aru saama ja siit tegelikult ei ole nagu eelmiste põlgondadega midagi peale hakata. Meil on olnud kogemusi, kus kohas maja ees üks vana taat igakord, kui ta nägi meid, hüüdis meil vene keeles, et anna käru tüdrukule, see on tema töö. Ja isegi siis, kui Kristel seletas, et see on minu poeg ja vaata, käru on raske, et mingi turul käinud kaupa täis ja kuidas ma selle naisele annan ja nagu päriselt ka, et see on minu poeg ja käru opereerimine, see on, ma ütleks, mis töö. Üle ära kivide ja üles alla. Kõikide muude siukste asjanduste, et ei taat keeldus sellest aru saamast.
Või see, et läheb issi lapsega mänguväljakule ja siis tädikesed tulevad, oi kui armas, oi kui tore, kas te annate emale aega koristada, oi kui tublid, aitate tal niimoodi koristada, mille peale mina teatasin turtsakalt, et okei, jah, seekord ma tõesti koristasin ja mul oli vaja teid jalust ära saada. Järgmine kord on niimoodi, et mina olen jaluta, mis sina koristad. Mille peale teatas Kristjan rõõmsalt, et ta läheks jah, sest et tema ja minu aru saam koristamisest on natukene teissugused. Aga kus juures meil on tegelikult, kui meie laps oli väike, siis väga tihti oli see, et laupäev pühapäev käis hommikuti lapsega jalutamas minu elukaaslane ja mina lihtsalt vedelesin. See oli minu aeg, vahel ma viitsisin koristada, sest ma tahtsin, vahel ma tahtsin lihtsalt diivani peale juua oma sooja kohvi ja vaadata seks ja linna, lihtsalt sellepärast, et mitte essugi teha. Ja see on fine ja see on normaalne ja mind tegelikult väga ärritab see, kui mingi, oi, ta on nii tubli isa, ta tegeleb oma lapsega. Mind ei kiida nagu keegi, et on nii tubli ja vaada, tegeleb oma lapsega. See mingi periood mulle ka hirmsasti närvedele, et issa, milline isa ja niimoodi lastega tegeleb ette, Kristja tuli aastaks ajaks isa puhkusele, kujuta ette, ta tuli töö juurest ära ja ta on beebiga aasta otsa ja selleks, et ma noona saaks tööle minna ja see on mind ei kiitnud mitte keegi, et ma poole aastase imiku kõrvalt läksin tagasi ajakirja tegema. Ma pakuks, et siin tembeldati ronga emaks. No, mitte see väga, juba. Aga natukene küll. Aga kuule, tuleme tagasi isade juurde. Ja tuleme tagasi selle juurde, et tegelikult on väga palju isasid, kes tahaksid olla oma lastele head isad. Ja aga nad ei saa. Aga see on natukene nendes endas ka kinni. Mul on üks paar, tegelikult ma olen siin selle üldistuse teinud ikka päris mitme inimese põhjal, et ma mees ja naine. No ei tule kooselust välja midagi, no ei tule kooselust välja, no ei ole vaja hambad ristis koos elada. Üks vaatab sinna poole, teine vaatab sanna poole ja noh, ei mind aga päris niimoodi sõbralikult lahku, noh, eleme on nagu öeldakse. Ja siis tuleb laste jagamine ja siis tuleb see sama asi, et tuleb õnnetu tüüp õhtul kõrtsi kusagil, saab kellegi sõpradega kokku ja kurdab, et kuidas ikka see õudne mõrdi lase mul lapsi vaadata. Ja siis tuleb välja, et laps ei saa täpselt sellel kelle ajal pooletunnise ette teatamise ajaga. Laps ei saa, kui ollakse varem olnud niimoodi, et lapsi vaatas hoopis mehe vanaema, mees ise käis lihtsalt lõbutsemas, sest et ka temal on õigused nädalavahetuseti. Või siis see, et ikka peale lahutust on karm ja lapsed tahavad mind ikka hirmsasti saada, aga neil on ikkagi emaga parem ja ma ei lähe sinna vahele segama ja väga sageli kõik need nii-öelda enda sõnade järgi superisad on need, kes saavad iga hommikul rahulikult kell 8 üles tõusta, teha oma enda selles poismehe korteris need asju, mis nad tahavad. Lapsed on enda omad siis endel kahel nädalavahetusel kuus, kui nemad tahavad ja siis neil jääb ikkagi õigust üle nutta, et kuidas nad tahaksid märksa rohkemat, aga nii kui neile seda märksa rohkemat hakatakse pakkuma, siis on jälle sada väga erinevat probleemi, eks neil on olnud võimalus tõsta kaabut ja lahkuda ja olla mingil määra pühalt kannatajad, aga kogu see igapäeva trall jääb neist kõrvale. Okei, see on üks tüüpaas, aga mina tean mõnda ka paari sõukest juhust, kus minna mitte juhust, see nad ei ole mitte juhus, et need on päris situatsioonid, kus isa tahab jagada lapsi võrdselt. Et kaks nädalat ja kaks nädalat. Ta ei taha olla pühapäeva isa. Ta ei taha oma lapsi näha kaks korda kuus kahel nädala vahetusel. Ja mis seda takistab? Nüüd hakkaski advokaatide jama ja nii edasi. Aga see on täiesti õige asi. Sest et tema ütleb, et ta ei ole nõus. Aga nii peabki. Kui on probleem, tuleb seda lahendada. Ja aga tegelikult tänaseni ju, neil on võrdsed õigused. Üks pool ei saa teisel keelata. Just nimelt. Et sina ei saa, et me ei jaga lapsi võrdselt. Kuidas, kui teil on ühine hooldusõigus, siis lapsed kuuluvad mõlemale isa sama palju. Isa on õigused ja isa peab need õigusi täpselt samamoodi taga ajama, nagu ka ema. Et, aga ma ei saa sellest aru, mul on lastest palju. Kahju. Jaa, mul on ka lastest kahju, aga lastest, ma saan aru ka, et väga sageli sellised isad, mul on ka päris mitu lugu selle koha pealt, nagu ma olen, keda ma olen, no, mida ma olen pealt näinud.
et kus kohas isa jääb kõrvale justkui, et ma ei taha selle esiga saagida, lapsed kannatavad selle all, lastel on pärast stress ja muu siuk asjandus, aga kus need lapsed suureks kasvavad ja ta on selle sama väga koleeriliselt ja äkiliselt meelestatud ema mõjuvallas kogu aeg või selle ühe, selle koleeriliselt või halvasti üles keeratud, ärritunud, mis iganes, vanema meelevallas, ma kasutan siin meelega sooneutraalset sünne. Vahet ei ole siin, kumb pool on. Et kuidas sa saad oma lapsed siis vabandust rahvakeele eest hullu kätte ette? Mm. Et need on sinu lapsed ka. Et kas sinu vanema süda, kuidas sa saad öösid ja rahulikult magada, kui sa tead, et need lapsed on seal ja et tegelikult on sul õigus neid omada ka enda juures, et kas sa siis ei kasuta absoluutselt kõiki vahendeid, mis on seaduses ette nähtud, et teha see olukord oma laste jaoks talutavaks. Ja see ei tähenda seda, et sa pead minema oma partneri või ekspartneri määrimis või solvamiskampaaniaga kaasa. Neid asju saab ajada ka niimoodi, et isegi siis, kui teine pool on väga ülesköetud ja emotsionaalne ja pillub sõnu nagu ma ei tea, mis vulkaan, et sina saad selle juures rahulikuks jääda, mõelda oma lastele ja erinevate spetsialistide abiga saavutada laste jaoks adekvaatne või sõikune hea situatsioon. Ja kui siin hakatakse rääkima, et no jaa, aga saad aru, ikka meie kohtud ja laste mingisugused teemaatikad ja need on ikka kõik nii naiste poole kaldu. See mul on siin kaks, mul on ja, päris lähedalt näinud kahte juhtumit, kus kohas see teps mitte niimoodi ei ole. Ja puhtas selle pärast, et isa oskab asju ajada. No jah, sellega ma olen nõus, et kui sa nagu viitsid võidelda ja tahad võidelda, siis sa võid sinu lapsed, sa pead nendega pärast võitlema. Mul on kahju sellest, et väga palju tembaldatakse tegelikult neid isasid, kelle pere on siis läinud katki halbadeks, kuigi tegelikult nad tahavad oma lastega koos olla võidelda, jätame selle välja, et kas nad on siis saavutanud selle võidu või ei, aga selles, et pere läheb katki, ei ole kunagi süüdi üks pool. Mitte aga alati jääb see, isa läks ära justkui, isa jättis pere maha, ema on hea ja tubli. Tavaliselt meie ühiskonnas pigem nagu käib siuke silt kaasas. Ja mul on sellest kahju, mul on nii nendest isadest kahju, kes on saanud selle sildi omale kaela. Üks miks kõik, mõni isa, kes läheb ära, ei võta lapsi kaasa? Hea küsimus. Võt. Mõni isa võiks meile kirjutada. Just nimelt. Ma sain aru, et sellest abielust ei tule midagi välja. On mis tahes agressioon, vägivald, verbaalne vägivald, meie koos elu on muutunud põrguks. Võt, võtsin kätte kaks väikest last käekõrvale ja läksime, kolisime küll väikesele üüri pinnale, aga me saame hakkama peaasi, et lapsed saavad rahulikult magada, mitte keegi ei kriiskega karjukodus. No mina teen ühte siukest situatsiooni, kus või väga paljudes nendes situatsioonides ilmselt väidavad emad, et lapsel on emaga parem, aga antud situatsioonis, kui sellel emal jääb see laps kodus haigeks, ta peab võtma töölt haiguslehe, tal on tööl pahandused selle pärast, ta peab hakkama otsima, et kuhu oma haige laps panna. See isa selles samas nii-öelda perekonnas on ise enda peremestöö mõttes, kui tema käes on laps ja laps saab haigeks, ta saab taga kodus olla, lõpuks ikkagi see mailistab sellele isale, et palun tule hoia, need on sinu lapsed, nad on haiged, mina pean tule minema. Keislaste kaitseametile, jumale eest, palun sellised isad, kes te olete sellises situatsioonis, kus kohas teil on tegelikult olemas vahendid ja võimalused, aga ka te kardate oma koleerilist eksi, jällegi ma kasutan meelega sooneutraalseid vanema sümbole, kui teil on olemas võimalused oma lastega rohkem sidemes olla ja te tahaks seda teha, aga te kardate pahandada oma koleerilist eksi, siis sellega te ei kaitse oma lapsi. See võitlus saab ühel päeval läbi, just et te olete selle võitnud. See ja te olete leidnud adekvaatse asja, võibolla võit ja kaotus ei ole siin tegelikult õiged terminid. Yeah. Siis siin ei ole võitjad ja kaotajad, aga te olete leidnud kõikidele osapooltele ausa antud olukorras sellel momentil, selles jamas kõige parema lahenduse, niimoodi, et kõik saavad
olla hästi. Sest aru, elus ei ole absoluut, ei ole head ja halba ja perekond ei ole ka. Ei ole head perekond, ei ole halva perekonda. Kõik perekonnad on omamoodi. Ja see õnn ja õnnetus ja probleemid ja jamad ja kõik muud käivad käsi käes. Aga mida meie saame teha? Me saame nendes jamades leida mingisuguse tee. No, soost viib ka mingisugune laudtee läbi. Alati on võimalus kusagilt lauka ääri pidi minna. Sa ei pea otse paganam laukasse jooksma, Jeesus Maria. Sa pead saama leidma ka selles jamas mingisuguse kesktee. Mina olen see inimene, kes on üles kasvanud kärgperes. Ja minu vanemad läksid väga suure, niivõrd naavõrd sõjaga lahku. Aga nad suutsid olla järgmistes eluetappides niivõrd siviliseeritud. Et 2 aastat või 3 aastat hiljem, kui minu vanemad olid lahku läinud ja minu isa jäi kogemata kodutuks, sest et see oli nõuka aeg, üks oli avariipind, kus tuli välja kolida, tema uus pind ei olnud valmis saanud, sest et ehitus oli tähtajast maas, see klassikaline asi. Ja minu ema, kellel oli selleks hetkeks juba uus mees, võttis ta koos oma uue naisega ja sellise naine, kes need lahku ajas muusas. Ja nende vahepeal sündis väikese tütrakesega meie kahetuhalisesse ühisvannitoaga naabritega korterisse elama vanalinna. Ja niimoodi me elasime kahes suures toas. Ühes toas olid isa ja ma kasuema oma väikese tütrega ja teises toas olime siis meie emaga, kus siis väga sageli figureeris ka mu sel hetkel veel tulevane kasuisa. Ja kõik inimesed arvasid ümber ringi, et me oleme hulluks läinud. Aga ema ütles selle peale, et ta mul aste isa, kuidas ma ta kodutuks jätan. Ja miks me peaksime oled... sõdama? Ja miks me peame sõdima? See inimene on sulle kunagi väga kallis olnud. Seda ei muuda ju midagi, mis on kunagi. Ja meil oli super aeg selle juures, et alati kõik küsivad, issa, mille närvipinges sul võis kodus olla, et kus lapsed sellega hakkama said, ilme, mida sa mõtled, mida sa ma lastega tegid? Mis asja? Meil oli maailmige parem elu. Tuleb üks ema kodu koju küsib, et kas te täna söönud olete? Jaa. Okei, ma annan teile magustoitu. Tuleb teine ema koju. Tuleb teine ema koju, ütleb, et kas te söönud olete? Natukene juba julgema, et jaa. Aha, selge, ma teen siis magustoitu. Juhu, ma ütleks selle kohta. Aga tulles tagasi isaks olemise juurde. Mulle väga meeldis, üks fotograaf sai siin hiljuti. Isaks tegi sellest ühe postitus oma sotsiaalmeedias. Mul oli kõrvuselt siuke lause, mehed ei nuta mitte kunagi, isad nutavad kogu aeg. Ja mitte kurvastusest, vaid sellest rõõmust, kui sa selle lapse saad, et ta ei oleks kunagi arvanud, et ta võib nii palju oma elus nutta liigutusest. Ja see oli, minu arust see oli väga ilusasti öeldud. Just on see suurepäraselt öeldud, sest et isadus on täpselt sama oluline asi, kui on emades. Mulle just eile jagasin ka enda Facebooki seina peal ühte õhtulehe esikaanel õhtulehe veebi esikaanel ilmunud lugu sellest, kuidas 2 isa, ema siis seal ei ole, aga see on 2 isa, räägivad oma väga pikast ja pingelisest ja kaua oodatud ja väga suurt rõõmu toonud teest saada isaks, et kuidas see teekond on neist teinud isad ja kuidas see on nende elu täitnud tohutu õnne ja rõõmuga ja mõtlesin, et miks ma pean sellised sõnu lugema geimeeste suust. Ma tahaksin lugeda selliseid sõnu ka mõne heteroseksuaalse mehe suust, et kui õnnelik ta on selle üle, et see teekond ja see teekond, suhte teekonnad ja inimese teekonnad ja edasi, iga lapsevanemaks saamise teekond on tähelepanu väärne. Et see ei oleks ainult niimoodi, et no ma ei tea, kusagil see laps tuli ups ja valmis, et no mulle pandi ühel hetkel kätte, ma siis üritan siis hakkama saada, aga mingit erilist teekonda küll ei ole. Seal taga on väga palju varje ja seal on väga palju dramaatikat. See, mis on ühe jaoks ups, on teise jaoks kogu eksistentsi kese. Ma tahaks, et mehed rohkem julgeksid rääkida ja sa tahaksid rääkida. Miks see küsimus, ma arvan, et üle tahtmises. Selles, kui palju on isadus neid mehena muutnud, teinud mehisemaks, teinud tugevamaks. Ja mitte ainult isadepäeval. Sest ma näen seda enda kõrval oma enda partneri juures, et kuidas isadus vormis temast hoopis tugevama, tähelepanule panelikuma, õrnema ja igapidi inimlikuma inimese.
see on nagu mingisugune valuvorm, mis nagu teeb su lõplikult, see on nagu mingisugune ülim riitus, no, nagu, no, öeldakse, et emadus muudab naisi, et, no, et peale seda, kui sa oled emaks saanud, see ei ole enam endine. Ma arvan, et isadega see asi on märk, no, umbes samamoodi, et sa näed oma laste silmis ise ennast. Mm. Et, et me oleme tegelikult, no, meie lapsed on meie isad, et nad mingil, no, nad tegelikult valmistavad meid. Ja siin koha peal see sama võrdsete õiguste ees seis ja tahab minus ka öelda seda, et, et selleks, et saada emaks ja selleks saada isaks, ei pea sa olema neid lapsi sünnitanud. Absoluutselt. Sa saad olla kellegile väga tugev isafiguur. Isaks kasvatakse. Isaks kasvatakse, just nimelt. Sellega lõpetame. Sellega lõpetame. Head isadepäeva. Head isadepäeva.